sahabat sehat dimanapun Anda berada. Perkenankanlah kami dari tim pengabdian kepada masyarakat Stikes Panti Waluya Malang. Pada kesempatan kali ini, kami akan menampilkan prosedur terkait batuk efektif dan tarik nafas dalam. Semoga video ini bermanfaat dan selamat menyaksikan ya. Salam sehat untuk kita semua. Pada hari ini kita sama-sama akan belajar bagaimana cara mempraktikkan batuk efektif. Batuk efektif ini sangat bermanfaat ketika ada banyak dahak dalam paru-paru Anda dan Anda kesulitan untuk mengeluarkannya. Tahap pertama, duduklah dengan tegap. Anda bisa duduk di atas kursi ataupun bersandar di dinding. Yang penting, kedua kaki menapak di tanah dan punggung berada dalam posisi tegak. Selanjutnya yang Anda perlukan adalah bantal. Letakkan bantal dengan ukuran sedang di pangkuan Anda. Bantal ini berfungsi untuk menyangga perut ketika nanti Anda akan batuk, supaya tekanan yang dihasilkan dari batuk tadi tidak menimbulkan nyeri yang hebat. Sebelum kita memulai prosedur batuk efektif, kita akan latihan nafas terlebih dahulu. Kita mulai dengan menarik nafas, tahan 3 detik, lalu hembuskan. Kita ulang sebanyak 3 kali. Jangan lupa, pada saat menghembuskan nafas, bentuklah bibir Anda menjadi bentuk kerucut. Setelah Anda bernafas 3 kali, nafas panjang, akan kita lanjutkan dengan batuk efektif. Tariklah nafas seperti biasa, tahan sejenak lalu batukkan dengan keras dengan menghentakkan udara dari dalam perut. Ulangi prosedur ini hingga Anda merasa dahak yang Anda keluarkan sudah cukup banyak. Hindari prosedur ini jika Anda mengalami perdarahan dalam paru-paru. Pada sesi ini, kita akan belajar satu teknik pernafasan, yaitu pursed breathing. Teknik nafas ini dapat digunakan untuk meningkatkan kapasitas paru-paru sehingga sesuai pada pasien-pasien atau penderita penyakit saluran pernafasan. Lakukanlah prosedur ini berulang-ulang untuk mendapatkan hasil yang optimal. Ada beberapa hal yang harus diperhatikan dalam menggunakan teknik nafas ini. Yang pertama, tarik nafas melalui hidung, kemudian tahan selama 3 hitungan dan keluarkan melalui mulut dengan 3 hitungan. Bentuk mulut pada saat mengeluarkan nafas adalah mengerucut. Kita praktikkan bersama. Sebelumnya, letakkanlah satu tangan Anda di dada dan satu tangan di perut. Hal ini berguna untuk memonitor apakah Anda sudah melakukan teknik nafas ini dengan maksimal. Upayakan dada dan perut Anda mengembang pada saat fase menarik nafas. Menarik nafas akan kita lakukan dalam 3 hitungan, ditahan nafas 3 hitungan, dan membuang nafas 3 hitungan. Kita mulai. Tarik nafas 3 hitungan. 1, 2, 3. Kita tahan 1, 2, 3. Hembuskan perlahan. 1, 2, 3. Kita ulang sekali lagi. Tarik nafas dalam 3 hitungan. 1, 2, 3. Tahan selama 3 hitungan. 1, 2, 3. Hembuskan perlahan 3 hitungan. 1, 2, 3.
Anda dapat mengulangi latihan ini sebanyak 10 kali. Setelah jeda 30 menit atau 60 menit, Anda bisa mengulangi prosedur ini.